Den 22 September 2023 koum ee Set an Europa eraus zu Éiere vun der Kanto-Regioun. Zwee Joer duerno maache mir zesumme mat eisem Partner Le Reservoir den 150. Set fir iech hei zesummen op Youtube Channel op. Mat der Challenge all eenzelt Produkt ze presentéiere maachen de Lars, Luc, Eric an ech alias de Ben och eng weider Challenge, 151 Päck fir 151 Pokémon. Vill Spaass bäim Projet! Jo, ech begréissen iech dann hei bei engem neie Projet, deen e klenge Remake kritt huet, wëll mir maachen et bësse méi grouss, bësse besser an och am Kader vum ganzen Hype, dee mëttlerweil dofir existéiert, maache mer dat. 151 Päck fir 151 Pokémon, Dir hutt richteg héieren. Mir maachen och hei, ech kann iech et eng Kéier presentéieren, hei wäert esou e schéine Binder sinn, Deen ass nach empty an dee maache mer elo voll déi nächst Méint. Dee Projet wäert bal e ganzt Joer eis suivéieren. Eemol e Mount gënne mer eis dat, wëll ech wäert iech eben elo haut och presentéieren, wat mer fir d'éischt opmaachen. Mir fänken traditionell mat sou engem Projet u mat enger Elite Trainer Box vum Scarlet Violet 150. Dat Set gouf extra gemaach fir de Kolleg hei ze widmen. Nee, nee, net nëmme fir den Deen. Mee fir einfach eng ganz Kanto, Kandheet, jo fir mech ass et eng Kandheet, fir anerer déi hunn se nach ni gesinn, mee mir bréngen se iech bäi, keng Angscht. Gotta catch them all huet ëmmer sou gutt héieren, komm und schnapp se dir, Pokémon och am Anime, an et geet natierlech hei ëmmer Team up with Bulbasaur, Charmander and Squirtle and witness a brand new dawn in Kanto. With this new day comes a new chance to track down old friends, make new partners and capture every last one of the original 151. Also wierklech all Pokémon ass eng Kéier dran an net nach méi besser, mir maachen och dat mer och e Pokédex mat eise Retrokaarten eng Kéier maachen, wëll pro Pokémon widme eng Kéier mer ee Pak a mir wäerten och ëmmer de Sound mat abaue vun all eenzel Pokémon a vläicht bëssen mat em driwwer schwätzen. Discover the extraordinary Venusaur X, Charizard X and Blastoise X in special cards with Captivating illustrations, jo, déi zéien, da wäert hei, da wäert hei Rambazamba sinn, Rambozambo soen se an Däitschland, and explore the cities and countryside of the very vacation land, you might even find exclusive, pardon, new EX in your travels. New adventures will unfold and new horizons will be revealed in the Scarlet Violet 151 expansion. Voilà, also déi heite Këscht huet deemools 50 Euro kascht, wéi se viru gutt zwee Joer, respektiv bal dräi Joer erauskomm ass. Elo, Dir hutt de Präis scho gesinn, si mer bäi bal 250 Euro, Tendenz steigend, wëll se sinn am gaangen net méi ze reproduzéiert ze ginn. An jo, mir bei Tell, Dir wësst jo, Der kennt eis mëttlerweile, also ja. Wat ass hei dran? Mir hunn 9 Päck vu Scarlet Violet 150 Booster Packs dran. Eng Foil Art Promo Kaart, déi mer all scho geleakt kréien. Featuring Snorlax, also de Laxo gesi mer och schon eng Kéier, 75, 75 Card Sleeves. Dann hu mer 45 Pokémon TCG Energy Cards, déi mer direkt wäerten quasi liquidéieren. Player's Guide to Scarlet Violet 150 Expansion, déi mer zesumme wäerten dann och opmaachen an eng Kéier kucken, wat alles dra sinn. Damage Counteren, Copied Coin Flips hu mer dobäi, Plastic Condition Markers, a Collector's Box to hold everything with four dividers, also déi sinn och hei mat dran. Déi dote sinn dat normalerweis de Karton an eng Codekaart fir iech am TCG Live kënnen ze maachen. 250 Euro ass dee Spaass hei. Wann der dat hutt, loosst et zou an maacht et net wéi mir, maacht et op fir Youtube Channel. Voilà. Ech giff da soen, mir fänken de Spaass un. An jo, da kann eng Kéier d'Stëmm och kuerz fortgoen. Mir maachen hei einfach 250 Euro op, also ech freeë mech schonn drop. Natierlech kann een do vläit och e Fouss han dobäi kréien, wann een esou eppes opmécht, mee no risk no fun, dir kennt eis. A fir iech op Youtube mat nostalgescher Kanto Musek Six Hours Later, also deen do ass gutt zéi, deen huet scho bëssen, voilà, mir nei opgeholl. Déi Këscht huet scho bëssen en Alter drop. Mir maachen de Spaass elo zesummen nei op. Here we go. Also ech freeë mech drop. Ech hoffen dir och, wëll deen hei Projet wäert a sech hunn, zesumme mat eisem Partner Le Reservoir. Wéi üblech, hei gesi mer da wéi d'Këscht ausgesäit. Eng Kéier och hei, dir kennt mech, do si vläicht bëssen freaky dran. Schéinen Artwork, do gesäit een am Fong, theoretesch missten et all Pokémon sinn, mee se sinn mengen ech net all drop komm. Et ass einfach vum Design méisseg, hu sech vill Méi gemaach, vill an de klenge Detail gaangen, vun dohier ass dat eng gutt Geschicht. De Players Guide kucke mer dann eng Kéier hei zesummen duerch. Do si se direkt hei, déi schéin X-Kaarten. Déi hunn dat do elo schonn hei esou eis virgelies. Hei hu mer se och dann, also wierklech Kanto ass alles mat dobäi. Och d'Fossiler wäerte mer zesummen eng Kéier erkennen, déi hunn och ganz schéin Artworks. Dat ass ee, domadder hunn d'Fossile ugefong, domat huet d'Kanto Pokémon-Geschicht ugefong fir iech. Also wierklech groussen Highlight och fir mech. Kandheet ass elo mat dran. Also ganz schéin och hei eng Kéier ze erklären, et ass Karton, et ass normaalt Pabeier. Et ass net plastikméisseg Säiten opgebaut. Den Giovanni ass och mat derbäi. Mir hunn elo déi lescht Méint mat Death and Tribals oft genuch gezunn. Wäert och hei eng Kéier mat dra sinn. Well an hei ass de Spaass. Dir gesitt en och hei, et ass vum Kanto Pokédex tel quel alles iwwerholl. Se sinn den Nummererei traditionell trei. Mir wäerten eben haut déi 9 éischt Päck eng Kéier widmen. Dat heescht, Dir wäert och do meng Retrokaarten eng Kéier zesumme gesinn. An de ganze Spaass geet dann och hei virun. Also Dir mierkt, do ass genuch Balk deen ee ka kréien. Et ass eben fir eng Kéier dat Ganzt ze erliewen ass schéin an hu mer dann och nieft der 150 de geet geet ass wierklech 150 Pokémon an hu mer och nach zousätzlech puer Energy Karten zwar och net all ze vill an dann hei geet den do geet de Portmonni äh, de gi mer faillite souzesoen. Hei ass och eng Kéier der puer agebaut. Natierlech net all wéi mer dat elo rezent haten mat Black Bolt a White Flare, Gott sei Dank. Mee eng Partie si mat dobäi. A mol kucke, vläit zéie mer jo déi eng oder aner. Ech si mol gespaant, wat mer do kënne kréien oder net. All déi Promokaarte wäerte mer natierlech och gesinn. Déi do wäerte mer och nach alles gesinn an och déi heite wäerte mer elo schonn haut selbstverständlech gesinn. An hei ass dann eng Kéier de TCG, äh, nee, esouguer derzäit hu se keng Reklamm fir TCG gemaach, mee Watch Pokémon TV on the go. Also och do mar mëttlerweil um YouTube-Channel vun der offizielle Pokémon Company ass genuch mat dran. Dat war dann den. De ganzen, voilà, da ass d'Kamera scho e bëssen hei fortgaang. Dat war dann de ganze Players Guide. Da maache mer elo hei de Spalt erëm op. Voilà, 260 Euro opmaachen. Mir kennen et hei traditionell, de Karton, deen huele mer eraus. An dann hei, lues awer sécher, kucke mer mol, wat alles hei dran ass. Mir huele mol einfach alles eraus, géif ech soen, an fänken da lues un. Mir zielen eng Kéier, also d'Këscht ass eidel. Och eng Kéier fir hei, do war näischt méi dran. Déi Këscht maache mer dann. Op d'Säit. Wat hu mer hei alles dran? Natierlech puer Päck. Hei Dices, elo näischt Besonnesches, keen extra Artwork mat Kanto oder sou, komplett neutral. War déi Zäit eben gang und gäbe, dat déi bësse méi, och hei, dir kennt se, kee speziellen Artwork oder sou. Mir sinn eben hei 2023, do war nach net sou vill iwwerdriwwe ginn. Hei hu mer och eis Kartonen, déi 4, dat si souguer just 3 oder hunn ech do elo? Hunn ech scho vergiess, nee souguer 3 Stéck just, hu mer do ees, zwéi. Jo, dann ass dat flöte gaang. 1, 2, 3, hätten awer solle 4 sinn. Maja, hu mer do schonn eng Errorbox opgemaach. Gutt, hei dann déi Energy, déi loosse mer zou. Déi kenne mer alleguerten. Äh, ass elo näischt Spezielles. Hei komme mer gläich dozou nach wierklech hei eng Kéier ze weisen. Äh, jo, ass och bëssen Ah, dat ass ëmmer esou déi Overproduktioun, also et ass ferm fir bäi an hande wieder, datt dat iwwerhaapt zou ass. Heiansdo hues de och schonn ETBen opgemeet, wou wierklech dann déi, déi Sleeves schonn hei op waren hallefwegs. A wann s de wollts halen, dann, da war dat och scho flöte gaang. Hei ass fir iech dann d'Codekaart eng Kéier e bësse méi no vun der ganzer ETB. Da misst normalerweis déi Promo kréien. Mir fänke lo mol eng Kéier hei un, déi Promokaart, Dir gesitt et jo. Déi ass och mëttlerweil 15, 20 Euro normal a PSA graded. Mee wann een, Dir wësst och wisou dat do esou schwéier ass, wann se scho sou gebéit ass an se läit sou an der ETB, ass dat schwéier fir eng 10 ze kréien. Eis ass et egal, mir hunn se eng Kéier fir d'Collection, wou mer se elo opmaachen an dann komme mer sou lues awer sécher bei d'Päck, wann dat hei schonn 8 Minutte gedauert huet. Hei gesitt der et, de Snorlax, e gudde Boy, d'Centering ass, naja, och net all ze gutt. Ja, dat ass ebe gepokert an ech soen iech hautdesdaags, fir do eng 10 ze grinden, maacht et net. Huelt et eng Kéier fir d'Collection. Do gesitt een hei eng Kéier och e bëssen nei, vläicht de Fokus ass hei besser. Voilà, den Taubsi huet sech op Lëtzebuergesch gesot op der Panz souzesoen bequem gemaach. An da kucke mer eng Kéier och hei zesummen, 3, 3 an 3, déi maache mer elo zesummen op an da kucke mer, wat mer dann hei esou erauskréien. Ech leeën dat bësse just alles méi zentral, well mir kréie lo ëmmer d'Mëtt. Pro Pak kritt mer ee Pokémon an éischte Pak geet da fir de Bisasam. Déi hat och elo de Sound eng Kéier vum Bisasam an da maache mer dann fir heen kriss de hei Pak fir ze namsen. Maache mer den éischte Pak hei zesummen op. Insgesamt an deem heite Projet 151 Päck, och eng Kéier de Mew Artwork, also et ass och 151 ass d'Nummer vum Mew, duerfir ass de Mew op all Pak drop an et gëtt eben och just en Artwork vun deem heiten. Ja, vun dem heiten Set. De Kaartentrick weess ech mol éierlech gesot net méi, ob wéi gutt deen ass oder net. Dir mierkt och hei. Packméisseg muss mer e bësse méi, ass et eng aner Geschicht wéi aktuell. Si e bësse méi zéi an Dir héiert et och leider Gottes bësse wat de Sound ugeet. Ass e bësse méi Kaméidi ugesot. Esou, déi nächst Codekaart fir Iech. Ech hoffen qualitéitméisseg, ech mengen et waren 3 Kaarten och vir. Mä dat hu mer scho verkackt. Ja, dat hu mer scho verkackt. Dat war just eng. Muss man da mol erëm üben. Voilà, hei wär da schonn äh, d'Holo gewiescht. Sou, wéi geet et un? Bei der Bumm, de Bisasam, deet mer leed, Kolleg, mussen eng Kéier erëm hei ufänken. Sou. Da war et. Probéiere mer einfach sou. Charmander mol och nach hei. Also mir hunn dann schonn den Sparrow och alles, Bellsprout. Dir mierkt wierklech pur Nostalgie hei. Am éischte Pak elo leider keen Hit, mee dat ass normal. Also mir hätten och eng Hitrate hunn, déi wäert net all ze gutt sinn, mee muss emol de Kaartentrick och erëm hikréien. Ja, dat ass, wann ee sou verschidden Sets mëttlerweil opmécht, Arcanine, a wann da elo, wa mer dat elo ganz richteg gemaach hätten, dann hätte mer elo hei nach den, voilà, den, den Turter, äh, den Shillock, pardon, Turtok ass déi aner Wéierung, an dann war déi éischt Kaart den Nidoking hei. Also do sinn och Kaarten, déi si lues awer sécher nemmi playable. Mee hei gesi mer och eng Kéier den Nidoking. Also dat war dann den éischte Pak fir den Bisasam an da komme mer zum zweeten an entwéckele mer mar, maache mer e Stage 1 Pokémon do eraus, en Bisaknosp hei mer eben op Englesch en Ivysaur. Sound och eng Kéier vun deem héieren, fir hie kritt dann och de zweete Pak opgemaach. Also mir wäerten eben esou eng Kéier iech d'Kaarten alleguer presentéieren, mir hunn se alleguerten eng Kéier. Mir wäerten och hoffentlech nach vläit der puer Pudder zéien an trotzdem mir hoffentlech genuch hei zesumme Spaass hunn. Sou, zweete Code fir iech, ech hoffen dir kënnt domadder eppes ufänken. Ech maachen dës Kéier elo kee Kaartentrick, mir maachen einfach esou hei zesumme lass. Execute hu mer esou oft dëst Joer gezunn, och a Prismatic Dramatic Evolution. Clefairy, Machop. Porygon, Fearow, Onix, Dragonair an engem schéinen Artwork, och deen wäert elo eng Mega-Evolutioun kréien, de Muk am Reverse, dann hu mer de Kadabra am Reverse, no souvill Joer erëm e Comeback gemaach, an hu mer eng Kéier e Beedrill am Holo. Also dir mierkt och do fir léiwe Bisa Knosp leider näischt Guddes ginn an dann denken ech mir maachen den drëtte Pak op an e Level Up, de Venusaur. Déi mer hei zesummen dann erliewen. Also dat ass einfach elo hei eng Kéier och gewisen, déi ganz Entwécklung. Dofir maache mer de Projet, déi éischt 3 Päck, dann hu mer do eis Planzestarterei duerch. Et sinn natierlech och, kann ech eng Kéier hei flexen, ech kéint och den do deen aleeën, dat ass eben en däitsche First Edition Bisaflor, mee deen hunn ech eben a menger Base-Set-Sammlung, dat hei ass eben eng Pokédex-Sammlung. Drëtte Pak, dee mer hei maachen, da fir de Bisaflor, dann hätte mer déi Stage do zesummen. Mol kucken, ob de Bisaflor eis bësse méi Gléck bréngt oder net. Wéi seng zwou Virentwécklungen, déi jo e bësse lo hei, dat ass meng ech kee Kaartentrick ze maachen, wann ech do richteg matkritt hunn. Vläit eng no fir Electabuzz, Rhyhorn, Tangela, Koffing. Do gesäit de mol eng Kéier glécklech aus. Voilà, Ivysaur hu mer och eng Kéier esou gezunn deemools an haut gesitt eng Kéier den Artwork. Kadabra, mir haten en och schonn am Reverse, Slowbro, Tentacool am Reverse, Tangela am Reverse an eng Kéier Raichu an der Holo-Versioun. Also, uh, mir hunn awer duerfir hei mol eng Kéier och eng Holo-Energy-Kaart gezunn. An dat ass ebe scho lues awer sécher an e klengen Hint, wou et och nach haut higeet. Jo. Dir gesitt et, Tréine wäerte mer haut hei zesummen erliewen, déi mer dann zesumme wäerten hunn. Déi heite leeë mer da mol eng Kéier e bësse méi bäineen. Mir wäerten da elo hei zesummen, dat se nach schéi gesäit. Mee et gëtt da e bësse feiereg hoffentlech. Hoffe mer mol, dat och den Opening nach e bësse méi feiereg gëtt. De véierte Pak si mer da beim Glumanda. An dee véierte Pak kucke mer eis da elo zesummen un. De Glumanda ass jo e bësse sou de Favorite vun allen. Et ass ëmmer eng Diskussioun, Shiggy, Bisasam. Oder Glumanda. Jo, maacht et wéi ech, den huelt einfach de Pikachu, well dat Pokémon Giel deemools als Kand gespillt huet. Esou ass dat gaange bei mir. Dann huelen ech eng véiert, eng véiert Optioun gären an da kucke mer dat zesummen. Esou, véierte Pak, véiert Chance. Pull Rate war net all ze gutt an dem Set, dofir sinn ech mol gespaant wat mer an 151 Päck iwwerhaapt zéien. Gi mer ganz eidel aus, gi mer net eidel aus, mir si mol gespaant. Also dir mierkt och hei, et ass repetitiv, de Seadra ass elo nei, de Kabuto, elo gëtt bësse mol hei méi interessant wat d'Fossile ugeet, de Gloom, de Graveler. An et geet méi besser kanns de dat do net scripten. De Charmander ass do, déi éischt Kaart, den éischte gudden Hit an den éischten deiere Mentor, richteg nice. An et geet nach virun, dat do ass e richteg gudde Pak. Also. Do kéint een hei scho e bëssen d'Tröt nomaachen. Den Charmander hu mer gezunn an sengem Artwork. Richteg coolen Artwork an déi Kaart ass schonn dresch fäerdeg, och an Tendenz steigend. Also méi besser kanns de Pak net widmen. Dann mëss de Glumanda Pak an da kriss de d'Charmander Kaart. Here we go an och hei de Wigglytuff. Lo geet et lass hei am Opening. Also holy moly, holy macaroni. Yeah boy giff een einfach soen. Déi Full Art ass och richteg schei vum schéin vum Wigglytuff. Ba-ba-ba-ba-ba, ich liebe es. Also do hu mer da schonn Artwork-méisseg, kann sech net bekloen. Dat mer eréischt beim véierte Pak si vum Projet, ass dat do zimmlech gutt. An jo, da maache mer mol hei eng Entwécklung erëm. Et ass eisen fënneften Tour, soe mer mol. Glutexo, it's your turn. De fënnefte Pak an domadder si mer schonn iwwert elo d'Hallschent ukomm. Mee mat 4 Päck, mat do engem Hit iwwerhaapt sou erauszegoen, dat ass schonn phänomenal, kéint ee bal soen, well et si vill Leit, déi hunn ETBs an ETBs opgemaach an der Zäit a se hunn einfach näischt gezunn a mir kréien et hei och live op der Kamera zesummen op. Kucke mer, wat mer nach zéien. Hu mer scho Kappwéi? Hu mer scho erëm esou vill Kaarten? Well do kommen och schéi Kaarten. Den Psyduck. Cube mat engem schéinen Artwork och mam Mound, Ekans, Snake op verdréinte Wee, Natter op Däitsch, Rettan op Däitsch, Vulpix, Machoke och schéinen Artwork an der Owenddämmerung, Dewgong, Hitmonchan, Grabber, Grimer am Reverse an zu gudder Lescht dann en Ditto an der Reverse Card an eng keng normal Basic Energy. Also och do den Ditto ass mat dobäi a mir hunn awer elo schonn hei an 9 Päck an enger ETB vill Pokémon vun 150 gesinn. Et kann ee sech net bekloen. Also sou, sidd der prett? Lo gëtt et feiereg. Den Dracaufeu op Däitsch, op Franséisch, pardon, an hei op Däitsch, grad dee wollten zéien. De Glurak First Edition, also mir flexen haut hei, wat dat do ugeet. Voilà, den sechste Pak. Also mir hunn eng ETB hei zesummen opgemeet, déi huet et richteg a sech. Ech ka mech net bekloen an de Projet fänkt esou gutt un. E klengen Intro gemeet, kannt do eng Kéier alles am, am Players Guide zesumme gesinn a mir schonn eng Kaart zesumme gesinn. Sou, Cider geet erëm lass, Ekans. A mir mierken och lues awer sécher, et gëtt scho méi repetitiv. Vulpix hu mer och scho gesinn. Clefable, do hu mer dann d'Entwécklung. Dugtrio, do hunn ech bëssen och eng anekdotesche Base Set Pack heiansdo a Livestreams opgemaach. Dann hat ech deen ëmmer als Kaarten. Haunter hei och an engem schéinen Artwork, woubäi ech awer muss soen, d'Retro-Versioun gefält mer besser. Sandshrew. Ditto am Reverse an en Dragonite och eng Kéier an enger Shadow Holo Versioun an dann nach zu gudder Lescht eng Unleashed Kaart. Woubäi Unleashed, sinn ech éierlech mat iech, ass bëssen eng Saach fir dat an e Kanto Set ze maachen. A Kanto gouf et nach keen Unleashed. Dat ass eréischt mat der zweeter Generatioun deemools erauskomm, ne? Sou, hu mer hei eng Kéier nach als Flashback, kënne mer se bësse sou zesummeleeën, och wéi déi aner. Mer hunn elo den Number 7 an et ass Zäit fir de Garapuce op Franséisch, de Jiggy oder de Squirtle op Englesch. Heen, et ass elo säin Turn hei mam siwente Pak. Gëtt et Lucky Seven? Gëtt keng Lucky Seven, Dir hutt och gesi gehat, ech hunn d'Päck net gedréint gehat, näischt. Déi sinn alleguerten esou, wéi se hätte solle sinn. An ech muss wierklech soen, se sinn och schonn e bësse matgeholl, well mer kréien se net ganz esou gutt op. Mee bon, do mierkt een alt no zwee, dräi Joer, wéi d'Qualitéit sech vun de Päck an alles ännert. Magnemite, Caterpie, hu mer elo mol eng Kéier eng éischt gezunn. Eevee, also et ass jo nach gutt, datt en awer emol nei Kaarten hat gesäit. Grimer, Seaking, och elo mat nei dobäi. Butterfree, Lapras, Persian. Magnetomamiverse an zu gudder Lescht e Mister Mime an dee gesäit richteg schéin aus. Hei hu mer nach eng Kampfenergie, mee och do, also ech muss wierklech soen, fir mech sinn et déi éischt 150 Päck déi ech opmaachen an d'Artworks gefalen mer, och wann et nëmmen Holos sinn. D'Freed ass grouss, well hei ass einfach Kandheet-Vibe déi grad drop sinn. Sou Shiggy, bass du hues an den Himmel gekuckt an et ass Zäit fir deng nächst Entwécklung. Mir maachen da zesummen hei den aachte Pak op a mir widmen dann dem Schilok dee Part. Also all Pokémon kritt e Pak gewidmet, sou maache mer dat an dir wäert och, jo, wäert mer dat och vläit fir d'Generatioun 2 enges Daags gesinn. D'Leit hoffe jo e bëssen, dat eng Kéier en 250 Set och nach kréien, fir de Celebi ze widmen an esou wéi ech Pokémon Company kennen, wäert dat och nach eng Kéier sécher ze Fall sinn. Codekaart erëm fir iech an da leeë mer lass. Rëm eng Kéier Magnemite, Caterpie, Eevee, also et ass scho e bësse verflucht, wéi déi Kaarten ëmmer, d'Päck ëmmer ufänke mat, nee, Grimer, Hitmonlee, Wat Trottel, also dat ass jo scho rëm witzeg, dat ass rëm scripted, mir hunn hien dann och eng Kéier hei zesumme gezunn. Hypno, Horsey am Reverse, Miau, an eng Kéier Jinx am EX hei. An nach, oh, do geet hei ab. Rem zwee Hits, also dat ass eng gutt ETB. Ech ka mech do wierklech net bekloen. Mir hunn do eng Artwork gezunn a mir hunn och zwou EX-Kaarten, eng Full Art EX a mir hunn och zwou Basic Energien am Holo gezunn. Also dat ass, dat, dat huet sech gelount. An äh, ja, sou ass dat eben hei am YouTube Channel. Heiansdo muss een sech jo e bësse gönnen. Sou, den last big boy, de Blastoise, it's your turn. An do flexe mer och eng Kéier mat der Turtok First Edition Kaarten deemools. Also insgesamt huet nei Opening wäert dee bal erëm 2000 Euro fir iech insgesamt sou op der um Dësch leien hunn. Also néngten a leschte Pak an domat starten eng Kéier all entwéckelt zesummenee. Se kruten alleguerten e Pak gewidmet an esou leeft de Projet hei zesummen of. An da wäerte mer nach zu gudder Lescht hei de ganze Spaass an de Binder maachen an da gesi mer eis nächst Kéier zeréck. Ech mengen da maache mer d'Poster Collection op. Ech muss nach kucken, wéi dat mat dem Versand alles grad leeft. Also eemol de Mount gesitt der dat hei. Wisou just eemol de Mount? Et ass eben en Nieweprojet, deen e Remake kritt huet aus diverse Grënn. De Weedle, mir si bësse gepickt ginn a mir picken eben elo zréck. Zubat, Goldeen, Nidoran, Cycling Road, och mol eng Kéier erëm sou eng Kaart gezunn, Cypher, Parasect, Nidorino am Reverse, Rhydon am Reverse an déi lescht Kaart vum Set ass dann e Chaneira, déi mer nach hei hunn, respektiv ech korrigéiere mech, mir hunn och eng Blanenergie mat dobäi. Alles an allem, mir hunn 9 Päck opgemaach, Pull-Rate-méisseg kann ee sech do wierklech net bekloen. Mir hunn zesummen hei ëmmer zwou Energie gezunn. Den, mir maachen awer emol do der Rei no nëmmen eng Jynx EX, déi e bëssen eng Trollkaart mëttlerweil ass, e Wigglytuff EX, och an engem schéinen Artwork an den Highlight vum Opening. Sou kann et ugoen mat engem klengen Charmander an ironescherweis wéi mer de Pak och dem Charmander gewidmet hunn. Et wär jo ze krass gewiescht, wa mer nach en Drakkefeu oder Glurak oder Charizard op Englesch gezunn hätten. Mee voilà, alles an allem géif ech da soen, dat mer déi doten zesummen 9 Päck opgemeet hunn, mir dat 9 mol gewidmet. An dann giff ech soen, mir maachen e klenge Cut a mir maachen se an eise Binder, just mat Musek einfach. Op dëser Plaz soen ech Merci fir d'Nokucken, Merci fir ären Support vun der Pullrate hier. Et gëtt méi Schlëmmes, ech sinn zefridden. Natierlech déi 250 Euro net erakrut, mee et geet hir ëm de Spaass an wann een awer en Charmander zesummen zitt op der Kamera ass dat schonn eppes Impressionantes, eppes Schéines. Nächsten éischten, da si mer jo éischten November scho wou dat kënnt, um Feierdag dann, wou der nächsten Opening kënnt. Ech hoffen dir sidd mat dobäi. Thumbs up, winke winke a lo einfach nach ouni Kommentar wéi mer dat an de Pokédex dra maachen. Merci fir d'Nokucken, Arrivederci.